Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ырӑ ячӗ ӗмӗр асра. Шупашкарта Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ Илья Прокопьев ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ҫӑкӑр нӑрри сиен кӳрет. Вӑрмар районӗнчи Тикеш ял тӑрӑхӗнче ҫитӗнекен тыр-пула сарӑплакан кӑпшанкӑ иленнӗ. Тӑнӑҫлӑх пиллекен пирӗштисем. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн хальхи ӑсталӑх центрӗнче курав уҫӑлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев федераци монополипе кӗрешекен хӗсмет ертӳҫин ҫумӗпе Данил Фисюковпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Вӗсем пӗлтӗр Раҫҫей Президенчӗ хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ суту-илӳ ҫаврӑнӑшне хутшӑнакансен пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалли йӗркесем пирки калакан наци планне сӳтсе яврӗҫ. Федераци монополипе кӗрешекен службин ертӳҫин ҫумӗ Чӑваш Республикинче конкуренци пысӑк пулнине палӑртрӗ. Ытти регионсемпе танлаштарсан республика малта пыракансенчен пӗри. Малашне те тивӗҫлӗ ӗҫлессе шанатӑп терӗ Чӑваш Ене килнӗ хӑна. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва пухӑннисем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсен пӗлӳ шайне ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев регионти влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса тухӑҫлӑ ӗҫлесе пыма яланах хатӗр пулнине каларӗ. Есть у нас пойти. Чӑваш Республикин прокуратурин анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унта 2018 ҫулхи ултӑ уйӑхра туса ирттернӗ ӗҫ-хӗл кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. 2018 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулта йӗркене пӑснӑ 6000 ытла ӗҫ суда тӑратнӑ. Кашнипех тивӗҫлӗ йышӑну тунӑ. Уголовлӑ майпа пурӗ 90 ӗҫ пуҫарнӑ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӗлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокуратури йӗркеленнӗренпе кӑҫал 90 ҫул ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев прокуратура ӗҫченӗсене тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Саккунлӑх хуралӗнче таса чунпа ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрӳ тапхӑр пырать. Сенаж силос янтӑланисӗр пуҫне пахча ҫимӗҫ пухса илеҫҫӗ. Куславккасемпе Красноармейскисем пӗтӗмпе 20 гектар ҫинчен пуҫтарнӑ та ӑна. Сухан вӑрлӑхне паян Патӑрьел тата Комсомольски районӗсем 202 гектар ҫинчен пӳлмене кӗртнӗ. Пӑрачкавсем шӑпкан курӑкне 50 гектартан 20 тонна пухнӑ. Уй-хир карапӗсем хирсенчен каймаҫҫӗ-ха. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене районсенче 1000 гектар ытла ҫӗр ҫинче ҫулса пӑрахнӑ. Вӗсенчен 900 яхӑн гектарӗ тулӑ. Ку ӗҫе Вӑрнар, Канаш, Красноармейски, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче пуҫӑннӑ. Елчӗксен ҫулнӑ лаптӑкӗ 70 гектартан та иртнӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 322 гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Кунта ҫӗрпӳсене палӑртмалла. Вӗсен кӑтартӑвӗ 150 гектарпа танлашать. Республикӑри хуҫалӑхсен пӳлмисене 900 тонна ытларах тулӑ кӗнӗ. Ҫӗрпӳсем, красноармейскисем, Елчӗксем хальлӗхе малта пыраҫҫӗ. Тулӑн вӑтам тухӑҫлӑхӗ 28 процентпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Елчӗк, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче кайӑк-кӗшӗк грипӗ пулни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Асӑннӑ районсен йышне халӗ Ҫӗмӗрле те кӗнӗ. Республикӑри ултӑ районта тӑхӑр вырӑнта кайӑк-кӗшӗк грипӗн вучахне палӑртнӑ. Районсенче карантинлӑ вырӑнта уйрӑм ҫынсен чӑх-чӗпне, хур-кӑвакалне пухса илнӗ. 2100 ытла кайӑк-кӗшӗке тата 203 ҫӑмартана ятарлӑ вырӑнта ҫунтарнӑ. Вӗсен виҫи 3366 килогрампа танлашать. Грипп пулнине палӑртнӑ вырӑнсене тата кайӑк-кӗшӗк тытнӑ витесене дезинфекциленӗ. Ҫак ӗҫсене Ҫӗмӗрле таврашӗнче те туса ирттермелле. Хулара тата районта кайӑк-кӗшӗк грипӗ тупӑннӑ тесе палӑртнӑ. Аса илтеретпӗр, халӑхран пуҫтарса илнӗ пӗр килограмм чӗрӗ виҫешӗн 55 тенкӗ те 60 пус тӳлӗҫ, вунӑ штук ҫӑмарташӑн вара 29 тенкӗ те 70 пус параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Вӑрмар районӗнчи Тикеш ял тӑрӑхӗнче ҫитӗнекен тыр-пула сарӑплакан кӑпшанкӑ иленнӗ. 300 ытла гектара сиенлеме ӗлкӗрнӗ ҫӑкӑр нӑррине Чӑваш Енре пӗрремӗш хут 2005-мӗш улттӑмӗш ҫулсенче Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсенче асӑрханӑ. Аякка вӗҫекен хытӑ ӗрчекен ҫӑкӑр нӑррине тикешсем еплерех пӗтернине халех каласа паратпӑр. Ҫӗр ӗҫченӗсем вырмана тухни кӗркунне акса хӑварнӑ тыр-пул пиҫсе ҫитнине пӗлтерет. Ҫуркунне акнӑ тулӑ тӗслӗхрен акӑ тутланса кӑна пырать-ха. Ҫитес уйӑхра вырмалли пучахсем сӗтеклӗ те тутлӑ пулнине. Агрономсем кӑна мар, ҫак сиенлӗ нӑрӑсем те лайӑх чухлаҫҫӗ. Вунӑ пучах таран шӗкӗлчеме пултаракан нӑрӑсем уйӑх ҫурӑ кӑна пурӑнаҫҫӗ пулин те кӗске вӑхӑтрах хӑрушла пысӑк сарӑп кӳме пултараҫҫӗ. Ҫисе ярайман тӗшӗсене вӗсем пулас ӑру валли хатӗрлесе-ши урипе тапса ҫӗре йӑвантараҫҫӗ. Кашнийӗ тата сахалтан та алла яхӑн ҫӑмарта хурать. Ҫитес ҫулхи самана питӗ пӑшӑрхантарать. Мӗншӗн тесен вӑлча сапнӑ вӑхӑтра вӗсен мӗннисем мӗне ҫӗр айне анса каҫ и ҫитес ҫул вӑл тымартан ҫисе пурӑнать вот ҫав тырӑ ӳснӗ вӑхӑтра. Может, мӗнни те ӳссе ӗлкӗреймест, калчи те тухса ӗлкӗреймест. Ӗнтӗ вот ҫав самана питӗ пӑшӑрхантарать. 90% таранччен ҫухату пулма пултарать. Ҫӗр ӗҫченӗсене ӗнсе хыҫмалӑх йывӑрлӑх кӳрсе кӗнӗ нӑрӑсене Иванов фермер хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ятарлӑ имҫампа сапса тухнӑ-ха. 10 гектара сарӑпҫӑсенчен тасатма 3000 тенкӗ кӑларса хума тивет. Ҫумӑрсем хыҫҫӑнхи шӑрӑх ҫанталӑк тивлетне аван чухлакан нӑрӑсем юнашарти передовика та ҫитнӗ-мӗн. Ҫак нӑрӑсем питӗ хытӑ вӗҫеҫҫӗ, питӗ аякка ҫитеҫҫӗ. Колорадо нӑррисем пекех питӗ пысӑк сиен кӳреҫҫӗ. Ку нӑрӑсене ӗрчетме памалла мар. Лайӑх тимлӗ пӑхса тӑмалла уйсене. Если питӗ кирлӗ пулсан пире чӗнсен эпир хамӑр та килетпӗр, пулӑшатпӑр хуҫалӑхсене. Тутарсемпе вӑрман урлӑ пурӑнакан тикешсем халиччен кун пек амак курман. Кӳршӗсем патӗнче анлӑ сарӑлнӑ хурт-кӑпшанкӑ акса лартма туяннӑ вӑрлӑхпа та куҫса килме пултарнӑ паллах. Кӑҫалхи тыр-пула сыхласа хӑварма пултарсан та ҫитес ҫул тулӑ, урпа вырӑнне пахча ҫимӗҫ лартни чи тӗрӗс ӑслай пулмалла. Ҫӗр ӑшӗнчи ҫӑмартасенчен тухнӑ хуртсене апатсӑр хӑварсан вӗсемшӗн ҫанӑ тавӑрма тӳр килмӗ урӑх. Паян 17 сехет те 53 минутра Ҫӗрпӳ хули ҫывӑхӗнчи федерацин М7 ҫулӗ ҫинче пысӑк тиевлӗ машина ӳпӗннӗ. Руль умӗнче лараканӑн Ҫӗнӗ Шупашкартан пуҫласа Самар хулине хими хутӑшне илсе ҫитермелле пулнӑ. Пысӑк тиевлӗ машина йывӑрӑшӗ 23 тонна. Ӑна тытса пыраканӗ суранланнӑ. Ҫӑлавҫӑсем ҫул ҫине тӑкӑнса кайнӑ хутӑша кӗске вӑхӑтра тасатнӑ. Ҫапла майпа ҫав лаптӑк хальлӗхе ҫынсемшӗн сиенлӗ мар. М7 автоҫулпа ҫӳрекен машинӑсем пӗр вӑхӑт тавраран ҫӳреме тӳр килнӗ. Халӗ малтанхи ҫулпа кирлӗ вырӑна ҫитме май пур. Ун вӑхӑтӗнче Шупашкар ГЭСне тума пикеннӗ тӗп хулари трактор завочӗ хута кайнӑ, Чӑваш патшалӑх университечӗ никӗсленнӗ. Чӑваш Енӗн влаҫ тилхепине 14 ҫул тытса пынӑ Илья Павлович Прокопьевӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене шутлама тытӑнсан алӑри пӳрнесем те ҫитес ҫук. 1974-88 ҫулсенче Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗнче тимленӗ пуҫлӑх асран тухманнине тӑван халӑхӗ паян асӑну палӑкӗ уҫса ӗнентерчӗ. Ачаран ҫынсене пӗлӳ парас ӗмӗтпе ҫунатланнӑ Илья Павлович Прокопьева шӑпа Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ пулма ҫырнӑ. Ентешӗсене ҫул уҫас тӗмсӗлӳ вара иксӗлми малалла утма хистенӗ. Ҫапла ирхи 7 сехетре ӗҫе утакан Илья Павлович ҫула май пулӑшу ыйтма пынӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене татма мехел ҫитернӗ. Ӑшӑ кулӑл та тӳрӗ кӑмӑллӑ ертӳҫӗ халӑха урӑххипе те тӗлӗнтернӗ. Трибуна патне пычӗ те пӗр хутсӑр, нимсӗр, пӗр записной кӗнекесӗр, карандашсӑр 3 сехет калаҫрӗ. Эп хам та вот наука ҫинче ҫын. Вӑл вӗт кандидат экономических наук пулнӑ. Парти ӗҫне куҫман пулсан малашне вӑл доктор тухтӑр та пулатчӗ, академике ҫитме питӗ достойный ҫын пулнӑ вӑл. Вӑрнар районӗнчи Мӑчамӑш ялӗнче кун ҫути курнӑ халӑх хастарӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи витӗр тухнӑ. 7 ҫул хӳтӗленӗ хыҫҫӑн пултаруллӑ ертӳҫӗ Шупашкарти Ленинград урамӗнчи 26-мӗш ҫуртра икӗ ачипе тата мӑшӑрӗпе тӗпленсе пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та Игорь Голубев ӳнерҫӗ шӑратса тунӑ асӑну хӑмине те кунта вырнаҫтарма шутланӑ. Малашне иртен-каян та Илья Прокопьевӑн улӑпла ӗҫӗсене ырӑпа асӑнмасӑр иртсе каяс ҫук. Пичетре ӗҫлекен Чӑваш Ен комплекс хута кайнӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ. Тӗрлӗ хаҫат-журнал, кӗнеке калӑпласа кӑларакансен уявне ман ӗҫтешсем кайса курчӗҫ. Хаҫат е кӗнеке алла тытакансем вӑл мӗнле пиҫсе тухнине ӑнланмаҫҫӗ. Станок умӗнче тӑракансенчен, пичете хатӗрлекенсенчен лайӑхрах ҫакна никам та пӗлмест. 50 ытла ҫын ырми-канми тӑрӑшнипех тираж хыҫҫӑн тираж кӗнеке е хаҫат, брошюра е буклет кун ҫути курать. Ылтӑн Меркурий, бизнесра малта пыракан паллӑсене тивӗҫнӗ пӗрлешӳре ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Вӑл пурнӑҫра ҫӗнӗ технологисем анлӑн кӗрсе пырсан та хут ҫине ҫырнин сумӗ чакманнине палӑртрӗ. Пултаруллисем уявра тӗрлӗ шайри хисеп хучӗллӗ тата тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. Хаҫат-журнал пичетленӗ ҫӗрте 30 ҫул ытла ӗҫлекенсем нумай. Вӗсенчен пӗри Анатолий Дмитриев. Вӑл кунта салтакран килсен Чапаев ячӗллӗ заводра кӑшт ӗҫлесен килнӗ. Унтанпа пӗр улшӑнмасӑр 37 ҫул Анатолий Николаевич типографи енне ҫул такӑрлатать. Вулама юратнипех вӑл пӗр вырӑнта ӗҫлет. Кӑҫал ака уйӑхӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пӗрех пичетлекен станок умне тӑрать. Кӗнекесем вулама юрататӑп. Вот, атьсене те вулама вӗрентсе, халь внуксене вӗренте вуламашкӑн. Сам те халь компьютер, телефон ҫинче ларма юратаҫ. Ну, эп вара ача-пӑча кӗнекисене вуласа паратӑп вӗсене. Сам та вулаҫ. Вот ҫавӑн пек эп ҫавӑнта ӗҫлеп. Халь те ӗҫлеп. Халь пенсине тухрӑм, конечно. Ну, малла, наверное, сывлӑх пулсан ӗҫлепӗр те. Уявра Анатолий Дмитриев ӗҫне те палӑртса хӑварчӗҫ. Вӑл Чӑваш Республикинчи промышленноҫӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн хальхи ӑсталӑх центрӗнче «Тӑнӑҫлӑх пиллекен пирӗштисем» ятпа курав уҫӑлчӗ. Кун пирки черетлӗ сюжетра. Курав яланхисенчен улшӑнса тӑрать. Пӗр ӳнерҫӗ пирӗштине ҫын сӑн-сӑпачӗ евӗр кӑтартса панӑ пулсан, тепри виҫекен слон ҫурине ӳкерсе кӑтартнӑ. Выставкӑна Чӑваш Республикине илсе килни те ахаль мар. Проекта пуҫарса яракан Красноярск хулинчен килнӗ Олег Ровдӑн амӑшӗ пирӗн тӑрӑхри Шӑмӑршӑ районӗнчен. Ҫавӑнпа курава тӑратнӑ ӗҫсен шутӗнче чӑваш ҫӗрӗпе ҫыхӑннӑ пирӗштисем пӑхса тӑраҫҫӗ ятлӑ картина пур. Ун ҫинче Олег Ровдӑн пӗчӗк хӗрӗн сӑнӗ. Ачан аллинче чӑваш букварӗ. Ашшӗ каланӑ тӑрӑх, вӗсем халех виҫҫӗри Янӑна чӑваш алфавичӗпе паллаштарма тытӑннӑ. Кураври ытти ӗҫсенче кашни курма килекен хӑйне хӳтӗлекен пирӗштин сӑнарне палӑртма пултарать. Курав Красноярск хулинче пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ. 2 апрельте вӑл малтан пуҫланса кайнӑ. Вӑл автор питӗ вирлӗ чирленӗ пулнӑ та вара ҫав кашни кун вӑл пирӗштисен сӑнарне ӳкернӗ. Вара кашни кун ӳкернӗ сӑнар и ун чирӗ иртсе кайнӑ. Вот ҫавӑнпа та вӑл пирӗшти вӑйне чӑнах та ӗненсе ҫавӑн пек традици кӗртес тенӗ. Ҫак экспозицин тепӗр уйрӑмлӑхӗ – кунта килекенсем хӑйсем пирӗштин ҫуначӗсем ҫинчи тӗксене ӳкерсе пӑхма пултарни. Йӗркелӳҫӗсем каланӑ тӑрӑх, ӳкернӗ чухне ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа телей сунмалла. Чӑннипех те ӗненсе ӗҫлесен хавал хӑйне нумай кӗттермӗ теҫҫӗ вӗсем. Пӗтӗмӗшле ӳкерсе пӗтернӗ ӗҫ вара кайран асӑнмалӑх Шупашкарти ӳнер музейӗн хальхи ӑсталӑх центрне юлӗ. Паян эпир куратпӑр выставка нихҫан та пулманни. Таҫтан илсе килнӗ пире кӑтартма питӗ лайӑх, питӗ илемлӗ, питӗ чипер картинӑсем. Ҫӗнӗшӗ картинӑсем эп нихҫан та курман, а паян эп питӗ хам та телейлӗ ҫын. Куна курса и веҫ кампур чӑвашсем килӗр, пӑхӑр, савӑнӑр. Илемлӗ курава пирӗн республикӑра ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшчен пырса курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.